thì nó có trong video này khi ông đồng bằng hai tao dương thua rằng mấy bà sân chỉ dương chọn cái tỷ bạc vì Charles Schwab đầu thì nghĩa kia rồi bỏ dương đầu sọc mày mình tao vốn dương lo kia tao có nông kia này đi rồi bỏ dương và trò mà chết dương tấu move money cái này nè kỳ thả move money hỏi dương châu mô khẳng cao ní miên prophet dạng chỉ rằng ក៏ប៉ុន្តែពីព្រោះយើងនៅស្រុកខ្មែរយើងអាចប្រើវិធីទាំងនេះទេយើងអាចប្រើ send wire ហើយយើងចុចជាមួយនឹងវា screen ឲ្យយើងមួយផ្សេងទៀតអានេះគេគាត់ថាពយលយើងតើយើងផ្ញើនឹងរបៀបណាហើយវាមានសុវត្ថិភាពឬក៏អត់អានឹងករណីគេនិយាយហើយចូលមកខាងក្រោមនេះគេចង់សួរយើងបើសិនណាជាយើងមានកត្តានី2-3អីយើងជ្រើសរើសមួយណាដែលយើងចង់ដកលុយវាចេញអញ្ចឹងនៅក្នុងឧទាហរណ៍នេះយើងមានតែកត្តានី1ម្ល៉េះហើយយើងចុចមួយហ្នឹងឯងហើយបន្តមកទៀតគេចង់បញ្ជាក់យើងតើយើងចង់ផ្ទេរលុយហ្នឹងរបៀបណាដូចខ្ញុំថាអញ្ចឹងសម្រាប់យើងនៅស្រុកក្រៅប្រទេសក្រៅប្រទេសសហរដ្ឋអាមេរិកយើងប្រើ wire ដល់ហើយយើងត្រូវប្រើ wire យើងអត់អាចប្រើអ្វីផ្សេងផ្សេងបានទេហើយគេបញ្ជាក់ថែមទៀតអានេះ domestic គឺថានៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកឬមួយយើងប្រើ international ហើយយើងផ្ទេរជាលុយ US dollars ដល់ហើយយើងជ្រើសរើសមួយហ្នឹងអូខេបន្តមកទៀតយើងត្រូវជ្រើសរើសចំនួនហើយឆោស្វាប់គេប្រាប់យើងថាគេនឹងដកតម្លៃសេវា$5-10អូខេនៅក្នុងគណនីនេះយើងមានតែ$40-71ម្ល៉េះហើយគឺថាយើងមិនអាចផ្ទេរបានច្រើនទេពីព្រោះគេដក$15ទៅតាមពិតទៅយើងបានផ្ញើតែ$25ទេប៉ុន្តែអានេះយើងមិនផ្ញើទេយើងគ្រាន់តែចង់បង្ហាញតែយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចអូខេអញ្ចឹងឧបមាថាយើងផ្ញើនៅក្នុងគណនីនេះយើងមានតែ$25ទេដែលយើងអាចផ្ទេរទៅបាន $25ចុច71បើសិនណាជាយើងចង់ផ្ទេរដកទាំងអស់ថាពីព្រោះអ្វីគណនីនេះមានភាគហ៊ុនខ្លះដែរប៉ុន្តែយើងវានៅជាប់មិនឲ្យលូត្រាណាតែយើងលក់ភាគហ៊ុនទាំងនោះបើមិនដូច្នេះទេយើងមិនអាចយកវាជាលុយសុទ្ធដែលយើងអាចផ្ទេរចេញទៅបានទេអញ្ចឹងគណនីនេះមានតែ $70-71ហើយគេដកថ្លៃសេវា5-10អញ្ចឹងបើយើងចង់ផ្ញើលុយប្រមាណដែលជាលុយសុទ្ធដែលយើងអាចផ្ញើចេញទៅគឺថាតែ $25.71ហើយគេអាចយើងអាចបញ្ជាក់ទៅថ្ងៃណាយើងអាចឲ្យគេដកលុយពីធនាគាររបស់យើងថ្ងៃនេះជាថ្ងៃទី6ខែ7ហើយគេអត់បើកទេលុត្រាណាថ្ងៃច័ន្ទអញ្ចឹងយើងធ្វើថ្ងៃសៅរ៍យើងអាចជ្រើសរើសថ្ងៃច័ន្ទថ្ងៃអង្គារអីថ្ងៃពេលដែលគេបើកធ្វើការតាមធម្មតាអញ្ចឹងបន្តទៅទៀតតើយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចអានេះជាព័ត៌មានសម្រាប់ធនាគារក្នុងការផ្ទេរប្រាក់ពី Charles Schwab ទៅធនាគារយើងនៅស្រុកខ្មែរវាមាន2ដំណាក់តាមពិតទៅគឺថាយើងផ្ញើទៅវាមិនទៅត្រង់ភ្លឹងទៅធនាគាររបស់យើងនៅស្រុកខ្មែរនោះទេវាផ្ទេរពី Charles Schwab វាត្រូវផ្ទេរទៅធនាគារមួយទៀតនៅសហរដ្ឋអាមេរិកដែលមានតាក់ទងទៅនឹងធនាគាររបស់យើងនៅប្រទេសខ្មែរអញ្ចឹងនៅក្នុងករណីនេះយើងត្រូវមើល ABA Bank អានេះជាធនាគារ ABA នៅស្រុកខ្មែរគេមានព័ត៌មានឲ្យយើងឃើញតើយើងត្រូវផ្ញើនឹងទៅធនាគារមួយណាអញ្ចឹងបានន័យថាស៊ីសងតើប្រទេសណាដែលយើងផ្ញើលុយទៅក្នុងឧទាហរណ៍នេះនៅក្នុងវីដេអូនេះយើងធ្វើការផ្ទេរប្រាក់ពីសហរដ្ឋអាមេរិកទៅស្រុកពីសហរដ្ឋអាមេរិកទៅស្រុកខ្មែរម្ល៉េះហើយយើងត្រូវប្រើធនាគារនៅសហរដ្ឋអាមេរិកអញ្ចឹងមាន2មួយជា JP Morgan ហើយមួយទៀតជា
Standard Chartered Bank thế chẳng kỳ xua rộp ta Swift code mùi ná nhầm lần prao JP Morgan Chase Bank chẳng miền lấy mùi ní nhầm lần copy vía hay dừng bỏ cái này ní dừng đá nó cái này ní ai bị bố kê thả Destination Bank tao việc tao ở ná tôi nhầm thả chắc vì miền bì tâm ná môn tà bốn vì tao tao JP Morgan là dừng đá vía hay dừng tao đá thế là đang tập vận động ấy vì chân mua mò ở dưới đang tham gia JP Morgan Chase Bank đôi khi chúng ta chẳng chẳng dương copy chấm long à lấy Swift cái này hơi dương mò cái này ní dương đặt nô nông bỏ ấp ní vì chân mua ở dương chẳng kịp đang tham ta ở anh đang kịp trọc nhà tàu thiên địa kia mùi nà anh đang tập vận động tì chẳng đôi khi nhầm phần hai chẳng khi tha vì miền pi tầm nó chẳng là tầm nó ní dương trâu prap khi tha prap nâng tê tàu thế này kia là bỏ dưỡng nâu y sọc mai tha nâu sọc mai chẳng ABA kì miền Swift number dương trâu đã đi đăng ở kế chmua vía chmua vấy hơi là xa dạ than thế là nâng tam bất cầu vọng ôn trâu tổ mơ ABA kì miền prap dương chmua xa dạ than Swift code nâng dương trâu đã ở kế anh nâng đôi chúng ta chẳng cứ thả vì bật to thì bị JP Morgan tấu ABA là bỏ dương nâng nâu thân nhiệt kì dương có bằng tay lùi tổ đo thân nhiệt kì dương kì mình đang tớ ôi tâu nè nà mình nói dương trâu đã bỏ đồ miên bằng thêm tiền mà nói là ní for further credit to à cái này ní dương trâu đã ở mua dương hơi nâng kẹn đề ni là bỏ dương chẳng thân nhiệt kia dương đâu ABA nâng miền lịch và má nhìn bổng bình bìa chẳng cái này ní dương bổng bình bỏ đề miền ổng bí thân nhiệt kia là bỏ dương tỏa luôn đâu sợ đọc mai chẳng đâu có nông ở tìa hò ní cái này ní dương trâu đá kẹn đề ni lịch bìa bổng ná à ní khởi những cái này ní kì đã thả khao nằm bởi chẳng dương đá nâng hay dựng đạn nó có lẽ ní đạp vì đón đâm bấy kì chồng bà chạy tha lý nâng bìa dựng đạn nâng bìa trâu đôi cái nìa trò máu chứ mùa dưỡng đôi dưỡng miền nâu nâng thân nìa kia rồi bỏ dưỡng bỏ dưỡng miền chứ mùa ếp xin thì dựng đạn nó có lẽ ní bỏ dưỡng ớt dưỡng tốt vui chồng chẳng hay bà to mà tiết của anh ta chìa à xa dự than rồi bỏ dưỡng tất bà nâng tì hơi chốt một phần cổ ní transmission nodes bà xa nà chì dương miền chẳng prap kê vây bằng thèm thì đâu kê nhà ở là biếp mình đấy nhưng bằng thèm nó cái này nè anh bởi dương ổn miền là vậy tế dương bằng tỏ thì tiết dương thá continue ok đó là cái này ní cứ thá dương trâu bật chạy mơ ở vây vây đại dương đã chỗ nâng việc trâu rư có ổn vì kênh ní là bỏ dương miền lệ bà má dương chẳng nhà ở lùi nâng hoài nâng thằng ngày na chỉ nuôi phần man hay đằng ấy kì đó thay xe va đập ram dân còi pì kì bị chuột nhỉ ở tàu ở phần man à đi chia thì họ đi xài sập đất lá bầm bơ tình đọc hỏi kì prap dương bờ sân à chia miền tâm lại xe va vậy xe chia đôi thắt đồ về bị prap US lời kèng tàu lời khmai và nè khnung thì họ này dương hạt miền đồ vậy thì dương bất tế bì lời kèng tàu lời kèng lại cứ thả hạt miền tâm lại xe vai xe xe tìm lại khởi những cái này sơ rô anh ấy cứ thả non applicable về miền hạt miền tâm nhạc tâm đồ và tao mà tiết là nếu có rằng tại bộ là miền đâm bây bình chạy thả dương bình nhà ở bình hà tờ nà được nhầm thả chứng anh ninh chì là với cứ thả về miền tâm nạ về chanh bì charge vào tàu về tàu JP Morgan đã về tẹt tổng tàu nâng thân hiệp kia đó bỏ dương đầu sọc máy đôi nhầm bàn bằng hành cái này đi cứ thả kê prap dương đó bỏ kê miền ở vầy khá chìa bộ là miền chmua hay nâng a sai a tha nai nâng Swift number hay dương đằng ấy thì thật chênh bì JP Morgan nâng vì trâu tàu thân hiệp kia đó bỏ dương đầu sọc máy thang
chẳng là đi chia bọn em biết làm pì thì khi dừng đầu sọc máy và toàn một chiếc kỳ trâu đăng táo kỳ ao tàu nè na tàu kia nè nè na và hơi cứ ta further credit to ní cứ ta dừng bấm bình ao kia nè dừng trâu một chiếc mờ lấy nâng việc trầm trâu rồi có ra sai than ấy mong con khơi cái tay ní khói dừng đại United States dừng đầu sọc máy ta mà và hơi trâu cài lại ní đại chiếc sọc máy hơi bớt xa na chiếc trầm trâu ó dự còn miền ấy bình chết bình thèm ở kỳ thơ vầy tiết tế cứ thà dừng chọc lại ní dừng chọc agree hồi submit à nâng tập bật đăng ấy chẳng bởi xa nà chỉ dừng chọn tờ lọc tàu kè cái này ní với nhưng thôi chẳng mới dừng tàu cái này ní kỳ thà edit kì chẳng vì tờ lọc mô cái này đào ní với hỏi dương mô cài cái này ni dương thà dương nâu sọc mai đã sọc mai Cambodia ta bằng đằng này hỏi dương mơ vi lần mà đoàn tiết cứ thà dương trâu mơ vi ở trâm trâu cứ thà quay quay trâu tăng ó đi sọc mai JP Morgan đi à đi kỳ đằng này ni ABA sọc mai thì kia dưỡng kia ni dưỡng trọc mai anh đang tập anh ai hỏi trầm trấu dưỡng cho lại ni agree hỏi cho submit chẳng tập anh đang tìm xem ra video này kia ni ni mình về chia kia ni robot nhom tế nhom quân không quay đời ao nhom prao làm bài thua video này